мое с Евангелием, барышмак бы cümlemizä. Ioandan Ayoz Evangeliye okunması. Şükür Sana, Saabi, şükür Sana. Akıla alalım. Geç vakıttan, o gündä, aftanın ilk günün avşamında, o erdä, neredä Onun üürenicileri toplanmıştılar, iudilerin korkusundan, açan kapular kapalıydılar, İisus geldi hem onnarın aralarında durdu, hem onnara dedi: "Barışmaklık sizä!" Bunu sölediktan sora onnara kendi ellerini hem ayaklarını hem ellerini gösterdi. Üürenicilär saydı, Saabiyi görüp sevindilär. Ama İisus genä onnara dedi: "Barışmaklık sizä! Nicä Beni Bobam yolladı, Bän dä sizi yollêêrım." Bunu söleyip onnara üfledi hem dedi onnara: "Ayoz Duhu kabledin. Kimlerin günahlarını afedärseydiniz, af olunacek, ama kimlerin tutarsaydınız, tutulmuş olacek." Ama 12-sindän biri, İkiz denilän Foma, onnarlan barabar diilmiş, açan İisus gelmiş. Ama öbür üürenicilär dedilär ona: "Biz gördük Saabiyi." Ama o onnara dedi ki: "Her Onun ellerindä enser yaralarını görmäseydim, hem parmaamı enserlerin yaralarına koymasaydım, hem elimi dä Onun esinä sokmasaydım, asla inanmayacam." Hem sekiz gündän sora genä üürenicilär içerdäydilär, Foma da onnarlan barabarmış. Kapular kapalıykana İisus gelip, ortada durdu hem dedi: "Barışmaklık sizä!" Sora Foma dedi: "Parmaanı buraya getir, hem ellerimä bak, hem elini getir da koy benim ellerimä, hem inanmaz olma, ama inanlı ol." Foma sa cuvap verip Ona dedi: "Benim Saabim hem benim Allahım." İisus ona dedi: "Beni gördüün için inandın. Ne mutlu onnara, ani görmedilär da inandılar." Ama İisus üürenicilerin önündä başka çok nışan yaptı, ani onnarın kiyatlarında yazılmış diildir. Ama bunnar yazılıydı, ki inanasınız, ki İisus Hristostur, Allahın Oolu, hem inanarkana kabledäsiniz ömür Onun